Хи куыстуат байгом кӕныны гӕнӕнтӕ фенцондӕр сты амалхъом адӕмӕн. Хорз ӕххуыс у социалон контракт. Ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ сӕмбырд кӕнын ӕмӕ бизнес-пълан саразынӕн та баххуыс кӕндзысты специалисттӕ. Ногдзинадӕй спайда кодтой нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтартӕ дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Калоты Дзерассӕ. Эта люлька у нас почти готовая, и он на заказ отправится в Сибирь. Быценты Нонна алы дзаумайы дӕр бауадзы йӕ къухты хъарм ӕмӕ йӕ уарзондзинад. Ацы авдӕн йӕ куыстыты хсӕн ныртӕккӕ у ӕппӕты зындӕр ӕмӕ егъаудӕр. Йе сбийынӕн бахъуыд ӕртӕмӕйӕ фылдӕр, фӕлӕ ӕрмдӕсны уыцы рӕстӕг не вгъау кӕны. Сӕйрагдӕр ын у, цӕмӕй ӕлхӕнджыты зӕрдӕмӕ фӕцӕуа. Йӕ куысты дӕр пайда кӕны ӕрмӕст хӕрзхъӕд ротангӕй. Вот это все тоже химиката нету здесь, экологически чистое. Ацы сфӕлдыстад Быценты Ноннӕйы зӕрдӕмӕ фӕцыд ӕнӕнхъӕлӕджы. Дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртыл йӕ цӕст ӕрхӕцыд интернеты тыгъдады. Бафӕлвӕрдта ӕмӕ ныр 2 азы дӕргъы зӕрдӕргъӕвдӕй кусы. Самое первое, что я сделала, это было кашпо для цветов. А потом потихоньку, и потом я вот это начала делать. Вот это мое третья корзина. Ну, как-то мне это очень нравится, заниматься рукоделием, да. Я уже как бы вот даже незаконченный материал, незаконченная работа, я его уже вижу, как будто он закончился. Уже результат вижу как бы. Ныртӕккӕ Нонна бийы алыхуызон дзауматӕ, кашпо, чыргъӕдтӕ, асыччытӕ. Йӕ цардӕмбалимӕ иумӕ та аразынц стъӕлттӕ ӕмӕ бандӕттӕ дӕр. Йӕ куыстытӕ та йын уайтагъд балхӕнынц. Им интересно, заказы есть, и интересно. Вот, допустим, у меня пять вот таких заказов. Я потихоньку, то есть это я все, вот это неделю я делаю. И вот есть люди, интересуются и заказывают корзины для продуктов, для фруктов тоже, как говорится, фынджы кӕндтӕм заказывают. У меня три комплекта бывает, и все три забирают. Хъӕугӕ ӕрмӕджытӕ райдианы сылгоймаг самал кодта социалон ӕххуысы руаджы, ӕрӕмбырд кодта гӕххӕттытӕ, снысан кодта бизнес-план ӕмӕ райста ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Самое главное – это написать бизнес-проект. Если речь идет о двух основных мероприятиях социального контракта, это осуществление индивидуальной предпринимательской деятельности и ведение личного подсобного хозяйства. А в написании бизнес-проекта может помочь Фонд поддержки предпринимательства. Специалисты фонда помогают малоимущим гражданам писать бизнес-проекты. И, в принципе, вот самым главным документом это является, помимо справки о признании семьи малоимущей, является бизнес-проект, который должен быть написан достаточно понятно, и все финансовые результаты в нем должны быть отражены приблизительно в соответствии действительности. Социалон контракт райста Хъуппеты Анжела дӕр. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг самал кӕндзӕн ног ӕрмӕджытӕ ӕмӕ апарахат кӕндзӕн йӕ куыст. Сылгоймаг хуыйы сывӕллӕттӕн ирон уӕлӕдарӕс, уӕдӕ национ здӕхты цы куклатӕ аразы, уыдон канд Алагиры не сты зындгонд, фӕлӕ ӕппӕт республикӕйы дӕр. Я сама занималась этим, но я слышала, что есть такой контракт. И мне было интересно участвовать в этом. В чем я благодарна в первую очередь Аслану Бутаеву. Вот. И он очень помогает людям нашим на самом деле. Вот. Я довольна. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны снысан кодтой 1000 социалон контрактӕй фылдӕр. Фыццӕгӕм сентябрӕй та фӕфылдӕр кодтой фиддонтӕ. Афтӕмӕй 350 000 сомы дӕттынц амалхъомады куыстӕн ӕмӕ 200 000 та хи хӕдзарады архайдӕн. Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.